Híjorotor silsila. 18 sódir ahéri lóti Ruwang mulluk yáni Arakan Ruáingar uore barbar húni hámla ókkol wát asé dé ekkán zaga boni táikke. Ziyánor notijar maze moukaye moukaye manúic ókkol dhái bañdí híjorot goríbolla mojbur óiye. Héndilla jamaat baindá híjorot ókkol 1784, 1942, 1978, 1991, 92 adde ahéri 2016-17 maze óiye dé hín baade ekela ekela híjorot goróiya ókkol fottí ek bosórot 10,000, 10,000 óibo buli hálot saásita goróiya ókkole andaza laga. Ruáinga ókkolor dadair kahánire zainto zai beci maincé bana 78 adde yar baade óiye dé híjorot ókkolor uore diyan de. Ziyánor zoriya Bormaye añárar hélaf bekanuni gólaiya hoói lagadde elzam misá de híyan buzí faribólla kafi noó. Zendilla ehón soledde dai dai rifuji ókkolore córhari turóre wafes loi aníbolla toiyari ókkol gorá zar.